Allah tagowo kokkowo burna o haalina omo faala e meɗen na eɗen mbawi andudemo na ayyo o haali omo faala e meɗen haala makko no holla no mbawirten andudemo duuɓi ujunaaje 4 nin jonin ko Allah wangini hoore mum nder majji o waɗi duuɓi ujunaaje 2 omo halda e yimɓe nder maɓɓe no tawa Allah soogi ɗiɗogom windoɓe haala makko nder bindi maɓɓe no woodi Tawreta, Jabura, dewte annabiɓe e dewte gom hannden dewte ɗe fuu e Linjila laatake dewtere woore indirane dewtere Allah dewte ceniɗe ɗe no kaala dow Allah e no yiɗiri neɗɗo fuu nder duniyaaru to kettinee Tariihi Alla arande fuu Allah tagi dow e ley leydi din wala no haali fuu eɗi ɓoldi nimre suddite ko arano fuu ruhu Allah no yiilo dow diyeele nden Allah wi jeyngol laato nden go laati o hii ko ingol wooɗi nden o sondingol he nimre o indiri jeyngol ñalooma nimre jemma hiiri weeti ɗum laati ñalaane arande Allah wi'i kaden jaajirka mawka waɗa hakkunde diyeele ngam sendaɗe o indiri jaajirka kan kammu hiiri weeti ɗum laati ñalaane ɗiɗaɓere Allah wi'i kaden diyeele kawra nokku gootu ngam jorni wanga nden ɗum waɗi o indiri jorni ɗin leydi nden o indiri diyeele ɗen maayoji o hii ko yi ɗum wooɗi nden o wi leydi din funna huɗo e kaakooli e leɗɗe dimooji nden ɗum waɗi o hii ko yi ɗum wooɗi hiiri weeti ɗum laati ñalaane tataɓere Allah wi ƴelkitotoɗi laato nder kambu ngam ɗum laato alamaaji kolloji wakkatiiji o waɗi ƴelkitotoji 2 mawɗi naange e lewru o waɗi koode ɗum o joɗɗini e nder kambu ngam ɗe jeyno leydi o hii ko yi ɗum wooɗi hiiri weeti ɗum laati ñalaane nayaɓere Allah wi kaden maayoji keewa mardiji ndiyam pooli ɗum piira nder kambu o tagi dabbaji mawɗi gonɗi nder diyeele e pooli iriiji o hii ko yi ɗum wooɗi o barkini ɗi o wi dime ɗuuɗe hiiri weeti ɗum laati ñalaane joyaɓere Allah wi kaden leydi hokka ko woodi yonki feere feere o waɗi dabbaji ladde dabbaji wuro e ladoji dow leydi iriiji o hii ko yi ɗum wooɗi nden Allah wi en taga yimɓe nder nandi meɗen aytuɓe he meɗen Allah ñeɗi sollaare mahirine neɗɗo o fuufi fofango jonki nder kine makko nden o laati ɓurɗo Allah tagi yimɓe nder nandi mum gorko e debbo o tagi ɓe Allah indiri neɗɗo arana o Adamu indiri dekum Hawa Allah wi gorko no acca abbu e innum ngam hewta he dekum nden ɓe laato ɓandu worru gorko on e dekum terruɓe gonno amma ɗum semtinaaki ɓe Allah daari ko o tagno ɗum fuu o yii koye ɗum wooɗi sanne hiiri weeti ɗum laati ñalaane 6 ni tagol dow e ley e ko woni nder mum fuu timminira o barkini ñalaane 7 ɗe nden Allah singi kogol nder leydi Eden o funi dow leɗɗe iriije boɗɗe he darɗe e belɗe ñaameede nden caka kogol gol o tigi leɗɗe 2 lekki burnam e lekki andal ko wooɗi e ko boni Allah jomirawo watti neɗɗo o nder kogol Eden ngam o hakkilo he maggol
jomirawo tilsini gorko on wi aɗa wawi ñamude ɓiɓɓe leɗɗe kogol gol fuu say ɓiɓɓe lekki andal ko woɗi e ko boni a baddata ñamu ɓiɓɓe lekki ki ñande ñamuɗa ɓiɓɓe makki a maayat. Allah holli yidde mum to Adamu e Hawa gam o hokkiɓe koɓe kaaja fuu, o hokkiɓe du laawol suɓaade laabi maɓɓe, o muuyi maamiraɓe men fuu cuɓo laabi mumen no wooɗiri. Allah yiɗi Adamu e Hawa kolla ɗum ko ɓe tokki tilsinore makko to ɓe ñaamu ɓiɓɓe lekki gootikin, amma ko hoddi fuu ɓe beltoro. Seni ɓe keɓi wuurde nder jam nder kogol lobbol gol, Adamu e Hawa no kandi hoorade Allah tan ɓe teddina bawɗe Allah du hiɓe kanduno yettude Allah ngam burnam e welwelo nder dimaku, amma heɓude laawol suɓaade ko wooɗa waddata welwelo. Fadde Allah tagude neɗɗo o hokki malaikaɓe o tagudu laawol suɓaade, o hiɗi teddinde malaikaɓe wonɓe dow kambu, hano noon o hiɗiri teddinɓe himɓe. ɗuuɗal malaikaɓe suɓake tokkude Allah eɓe gaɗa muuyo makko, eɓe balla himɓe nder laabi ɗuɗɗi. Amma malaikaɓe gon cuɓake bone, ɓe calake yidde Allah ngam ɓe cuɓake Iblisa ardoɓe. Ngam mawnitaare ɓe mango hoore waɗi Iblisa majjini teddungal mum yeeso Allah. Iblisa ƴuwi dow saami ley ngam murtol mum, ngam o wi nder ɓernde makko, mi dekkan jooɗorde am dow koode Allah, mi nandan he Allah towɗo. Iblisa woni seyɗan, ɗum mo yiɗi teddineede, amma Allah tan jeyi teddungal. Seyɗan no eyta himɓe fa heɓa teddungal ngal, ɗum o nandi hano malaikajo jeyngol, amma pene makko e dinaji makko fewreji no gadda, tampiri, tora e halkere. ɗum waɗi Allah hiiti Iblisa, o wi a faɗɗete nder jahannama nder gayka lugga. Nder kogol lobbol gol Adamu e Hawa joɗino nder mum, seyɗan laatike boddi wangani Hawa. Nder birdiji ladde ɗi Allah taguno fuu, boddi ɓuri ɗi ƴoyre. Di wi debbo on, kono noon ko Allah wi to ñaamo e ɓiɓɓe leɗɗe kokkol gol fuu. Debbo on jaabi, miɗen mbaawi ñaamude ɓiɓɓe leɗɗe koggol gol, amma ɓiɓɓe lekki gonki cakka maggol Allah wi to min ñaamuɗe ngam to min maayo. Nden boddi wiimo, o maayata sam. Allah no andi so on ñaamiɗe gite mon no ɓirtoto, on laatotano Allah, on andan ko wooɗi e ko boni. Dewtere Allah wi seyɗan woni abba fewre, ngam majjum o ƴeyti debbo on, o fenanimo dow Allah. Nden debbo o hii ko ɓiɓɓe makko no beli ñamɗe, no beegini, no kokka hakkillo ɗum. O teɓiki, o ñaami, nden o liñigori ko kamdu ñaami. Wakkati mum ɓe fuɗɗiɗo gite maɓɓe pirti, ɓe paami koye ɓe terru, nden ɓe ñootodiri kakoli ɓiiɓi, ɓe taadi. Nden ɓe nani soññe joomiraawo no fiilo nder kogol gol han laasara. Adamu e dokkum cuuɗani Allah caka leɗɗo kogol gol, ngam ɓe kolake koye maɓɓe ɓurde haala Allah, ɓe maayi dow ruhu maɓɓe, ɓe bonni naral maɓɓe he Allah. Nden Allah noddi Adamu wi, toye gonɗa? Adamu nooti, mi nani soñoma nder kogol, mi huli gam terrugomi, nden cuuɗimi. Nden Allah ƴamimo, moye andinima ko terrugonɗa? Ha ñaami ɓiɓɓe lekki kaɗumami kinna? Adamu jaabi, debbo mo kokkuɗa kam on hokki kamɗe ñaamumi. Allah wi debbo on, ɗum e gaɗɗa ni? O jaabi, ɓoddi eyti kam
ñamumi den Allah wi boddi ɗi ngam a waɗi ɗum a huɗɗama nder dabbaji fuu dow reedu ma ɓorata sollare ñamata keerol balɗe ma fuu watta ngañani hakkunde ma e debbo ti wowo he makko gom no morño hoore ma kuɗɗi seyɗani ndi woni annaba ko aranu nder dewtere Allah ko ñande gom kisinowo no wara fa jaalo seyɗani Allah wi debbo mi ɓeydan torra ma nder ngatta wereedi mata ɓiɓɓe ma gora ɗum no dawrante o wi Adamu ngam a hettinake haala deeka ñamuɗa ɓiɓɓe lekki kin leydi huɗama nder torra keɓata barke mayri keddi balɗe ma ɗi funnante gi'e he kebbe nder burinol yeeso ma keɓata ñamdu ma faaɗe coƴƴiɗa nder leydi an a sollare du coƴƴotoɗa ka koli iɓi ɗi Adamu e Hawa ñotoriri cuddata terru maɓɓe den Allah waddani ɓe kolte guri dabbaji Allah hirsi dabba mo wala gacce fa suddaɓe ngam Adamu hakke e mayde naatiri duniyaaru laawol moytowol hakkeji himɓe har hirsude mo wala gacce laati siri Allah baa fadde makko tagude duniyaaru umo andi ko himɓe nder bahimare mu'en no boppamo hano laamiɗo maɓɓe murtol gol Allah noddiri hakke Allah no heɗi tagaɗo fuu ngam majjum o silete lelude kisinowo maayowo ngam laato jaafol himɓe fuu den jomirawo riiwi Adamu e Hawa nder kogol Eden o domni malaikaɓe lettugal kogol o watti tokkuɓayki ɗemgal hiite faa haɗa tokkol laawol jehowol to lekki burnamke wakkati Adamu waɗuno hakke himɓe fuu podonama mayde amma nder tariihi Allah gokka kisiɗam no woodi kadi Adamu hawri e deeku o rimi gorko Hawa wi jomirawo hokki kam gorko o inditirmo Kayinu den o rimi gorko gom kaden indiraɗo Habila laati durowo Kayinu du demowo ñande gom Kayinu waddani jomirawo sadaka nder barka gese mum amma Habila waddanimo baalu jomirawo jaɓi sadaka Habila amma o jaɓay sadaka Kayinu ɓerni sanne jomirawo wimo Kayinu ko ɓernanɗa den Allah mikkintini Kayinu ko sadaka dabba handi hano no kakoli iɓi bawira suddude hakke Adamu e Hawa cakkol ɗi jalo wawta suddude hakke Allah wi ngam Kayinu sadaka sakkude dabba ɗum no holla murtol makko ngam o waɗay hanno Allah tirsinirimo cakkol Habila no holla hoolare makko he Allah amma hanagol Kayinu dewtere Allah no holla ko si hana ƴiƴam rufa yaafa wala amma Kayinu jaɓay ko Allah wi e ko wadday dabba gan cakkol o feeli Habila takike makko wakkati ɓe jahuno gete Kayinu wari Habila jomiraɗo ƴami Kayinu toye miña Habila woni o jaabi mi anda hala min woni kakkiltoɗo miñam na Allah wi ɗume gaɗɗa ni mi nani daane ƴiiƴam miña no huuɓa illelay faato am jonin a laatake puɗaɗo dow leydi ngam ƴiiƴam miña ɗandu fuɗa nden Kayinu woɗɗi jomirawo murtol makko he Allah waddi mayde arandere e wuro arano cankitimo gaɗa duuɓi ɗuɗɗi ɓiɓɓe Adamu e Hawa puɗɗi hebbinde duniyaaru amma de jomirawo hi'uno ko ɓorondi himɓe hebbini leydi ɓiɓɓe goodi anniyaji bonɗi ñande fuu
ɗum welay jomirawo. Jomirawo wi mi moytan himɓe ɓe tagumi dow leydi, amma Nuhu heɓi moƴƴere e yeeso jomirawo. Nuhu no neɗɗo dartiɗo nder wakkati mum, omo hula Allah. Allah wimo mi addi anniyam moytude ko tagumi fuu ngam himɓe duniyaaru no keewi borondi mi hal kamɓe e duniyaaru fuu. An ñiɓu laana ndiyam mawka e leɗɗe tiɗɗe moytiraka kolta, cenda laana kan cuuroy gaɗa dambugal gootal nder Makka, naata nder Makka an deeka ɓiɓɓe ma e dekiraaɓe maɓɓe, gatta dabbaaji gori e dowi fuu ngam ɗi kisida e maaɗa. Dabbaaji ɗiɗi fuu no garantoma ɗiɗɗiɗi, gorel e dewel. Nuhu waɗi ko Allah wi'uno ɗum fuu. Wakkati ñiɓol laana kan Nuhu no waajo yimɓe bonɓe no wi'a caliiɓe teddinde Allah no kalkete, amma ɓe fuu ɗiɓe jaltino Nuhu e cappanooje Allah. Amma Nuhu e koreeji mum gonɗini Allah ɓe naati nder laana kan, nden jomirawo maɓɓi dambugal Makka. Nden Allah toɓini ndiyam tufana ɗo leydi baɗe lasooji ɗiɗi, ndiyam no wurto nder buɗɗe leydi fuu, buɗɗe kambudu maɓɓiti, deel ɗen toowi ɗuuɗi ɓanti laana kan ka doyi. Ndiyam ɗam tinni no ɓeydo faa bamle ɓurɗe towde nde duniyaaru fuu jooli pooli dabbaaji e tagaɓe fuu karki nde ndiyam tum faana. Ndiyeele cuddi leydi faa balɗe hemre e woygu. Amma Allah reeni Nuhu e ko woɗuno yonki nde laana kan fuu. Allah wi fini henndu dow leydi, nden ndiyeele ɗen puɗɗi jippaade. Seɗɗa ndiyeele ɗen puɗɗiri jippaade. Laana kan dari dow bamle Ararat, leɗɗo puɗɗi fuɗude kaden. Nden Allah wi Nuhu wurta laana kan, an e ko wondi hema fuu, ɓe fuu ɓe burti. Nden Nuhu yiɗi sakkirde o sakkani jomirawo. Gaɗa majjum Allah barkini Nuhu e ɓiɓɓe mum, wi dime ɗuɗon kebbinon duniyaaru. Mi hokki on haako hecco ngam ñaamon, miɗo hokka on dabbaaji ngam buuriron. Amma neɗɗo fuu baɗɗo ɓii Adama no warete, ngam ɓii Adama fuu tagaama nder nandi Allah. Nden Allah wi min kay mi hoydi amana am hemoɗon e jippotoɓe hemoɗon. Gaɗa hannden ndiyam tum faana ñaamata yimɓe e dabbaaji. Mi watti ciiɓoal am nder duule hano alama amana am. Wakkati biyoton ciiɓol min do mi hi'angon mi mippitoto amana am. Jamanuuji ɗuuɗi gaɗa Nuhu yimɓe fuu kalatana haala goota nder duniyaaru. Yimɓe eggi kooti har lettugal, nden ɓe mbi'odiri acce ñiɓen siile e suudu townu, nden en keɓanan koye men inde, en campitatako nde duniyaaru fuu. Anni o laatake salaade tokkude tilsinoore Allah ngam ɓe kebbina duniyaaru fuu. Kaden du ɓe ñiɓatana suudu dun ngam ɓe dewa naange, lewru e koode. Ɓiɓɓe Adamu cuɓake rewude tagaadi nokku Allah. Jomirawo daari siire e suudu townu du yimɓe ɓe gonno no ñiɓa. O wi da ɓe fuu ɓe leñol gootol, haala goota ɓe kaalata. Ngam majjum so ɓe puɗɗiri golleeji ɗi ɗum en haɗata ɓe waɗude ko ɓe giɗi fuu. Nden kay en jiɓodiren ɗemele maɓɓe heɓa to ɓe narro. Jomirawo jiɓodiri haala maɓɓe, nden ɓe acci ñiɓol suudu ɗum. Ngam majjum waɗi wuragol indila Baabila, kamu woni jiɓodiron. Ɗon Allah ɗumni ɗemle himɓe o sankitiɓe nder duniyaaru fuu. Duuɓi 400 gaɗa ndiyam tum faana, Allah wangani gorko gon mbi'eteeɗo Ibrahima
omo jooɗi nder siire Uur. Allah wiimo, wurta leydi ma, leñol ma, jaha nder leydi ndi kollanmami. Mi waɗat e maɗa leñol mangol, mi barkinte, mi mawninan inde ma, mi barkinan barkinoɓe ma, mi naalan wayɓe ma. Leñi duniyaaru fuu barkinte gam maɗa. Nden Ibrahima dilli hano jomirawo wirno. On naati nder leydi Kanana. Jomirawo wangani Ibrahima wi, mi hokkan jippotoɓe hema leydi ɗi. Daaru kammo, limu koore se aɗa wawa. Hano noon jippotoɓe hema haɗa ɗuuɗirta. Baako Ibrahima e dekum galano ɓiɗɗo. Ibrahima gonɗini Allah. Nden Allah daarimo dartiɗo. Ibrahima wi, jomirawo, noy andiranmi komi maran leydi ti. Nden jomirawo notimo, da ko warata. Jippotoɓe ma no jooɗoyto hano hoɓɓe. Ton ɓe laatoto maccuɓe. Ɓe tampine duuɓi 400. Amma mi hiitoto leñol nangugol ɓegol. Gaɗa mun ɓe burtoto e jawdi ɗunni. Ɓe gartan ɗo nder jamanu nayaɓo nder leydi ɗin. Amma Saharatu rimanayi gorum Ibrahima ɓingel. O naywi ɗum. Nden o ŋaari Ibrahima, yaawal ɗo e korɗo am Hajara keɓa suka. Mi aɗan ɓiyiko hano ɓiyam. Ibrahima jaɓi dabare Saharatu. Baako mo hiɗi Allah, o wawta gonɗinde ko Allah no hokkanmo ɓiɗɗo harde kiiko. Nden Hajara rimani Ibrahima Ismael. Nde Ibrahima waɗno duuɓi sojinayi e 19, jomirawo wanganimo kadi no wiimo, min woni Allah joom bawɗe. Mi hokkete inde heyre Ibrahima, mana mayre kam woni abba leñi ɗuɗɗi. Saharatu no noddirte Saratu, mana mun kam woni ɓi laamiɗo debbo. Joni mi barkiɗɗina Saharatu, mi hokkete ɓiɗɗo gorko har makko, o laatoto inde leñi ɗuɗɗi. Nden Ibrahima eeli Allah wi, haccu Ismael huure yeeso ma. Allah noti, har ko darata Ismael, mi jaɓi haala ma, mi barkinanmo, mi ɗunnen jippotoɓe har makko sanne, mi waɗan he makko leñol mangol. Allah humni aadi mun har jippotoɓe Ibrahima e Ismael har leñol aaro buuɓe. Allah wi, amma he ɓiɗɗo Saharatu he jippotoɓe he makko, mi jogoto amana am faa abada. Nden Saratu rimani Ibrahima gorko, ɓe indirimo Isiyaku. Wakkati Isiyaku mawni, jomirawo siyake gonɗinol Ibrahima. Allah noddimo, Ibrahima. O noti, ini. Allah wi, adu Isiyaku, ɓiya bajjo mo giɗɗa on. Jaramo nder leydi Moriya. Ton cakkana kammo dow wamde gom de kollammami. Jangore mum fajiri, Ibrahima ummi adi ɓiyum hanno Allah wi. Ñande tataɓere Ibrahima ƴebbi fii to Allah sappi toon to woɗɗi. Ibrahima adi leɗɗe cakkolgol o dekkiɗe dow ɓiyi ko Isiyaku. Kanko du adi keetuwal e laɓi. Nden ɓe fuɗɗi ɗo e ƴenci wamde nden. Isiyaku noddi Ibrahima, abba, da keetuwal e leɗɗe ni, amma toye jawdiri cakketeni ɗin? Ibrahima jaabi, ƴiyam, Allah no humtanan hoore mum jawdiri gam cakkolgol. Nden ɓe tinni ɓe jaa faa ɓe jotti nokkure nde Allah holluno Ibrahima nden. O ñiɓi sakkide ton, nden o dekki leɗɗe dow mayre. O haɓɓi Isiyaku, o dekkimo dow leɗɗe dow sakkirde nde. Nden Ibrahima forti jungo mum, adi laɓikir faa hirsa ɓiyum. Wakkati munda malekajo jomirawo noddimo, Ibrahima, Ibrahima. O noti, mini. Jomirawo wi,
ta hirsu suka o ngam mi tabbintinin jonin ko aɗa hula kam ngam a salanaki kam ɓiya bajje. nden ibrahim yeeƴi hi'i jawdi luyo mum joomi e umore bam o nangini o waɗani joomirawo cakkol buletego nokku ɓiyiko. dewtere Allah wi ibrahim gomɗini ko Allah no humna amana makko har isiyaku baseni umo hande umitinde isiyaku e mayde. ngam majjum Allah wimo mi barkinte mi ɗunnal leñol ma ɓe ɗuuɗa hano koode kammu e har maɓɓe barkinan min leñi duniyaaru fuu ngam a tokki haala am. nden ibrahima weltini ngam o faami ko kisinowo biyaaɗo on no ƴiwan he juppotooɓe he makko. ciɗaaki ki Allah waɗani ibrahima kinno holla du ko ñande gom Allah abbiraawo no liddam ɓiyum bajjo ngam laato cakkol ngam duniyaaru fuu. isiyaku haɓɓi o laati abba funeɓe ɗiɗo yakuba e isuwa. Allah hokki yakuba inde heyre israel o suɓɓama ngam o laato leñol amana on. o rimi worɓe 11. gooto nder maɓɓe indirteɗo isufu mawniraɗo makko connimo hano maccuɗo amma Allah reenimo o laatanakke fir'auna laamiɗo misira kawjottoɗo mawɗo. yusufu neɗɗo lobbo non o yaafake mawniraɓe makko o wi koreji makko fuu egga garta misira ngam o hitinaɓe e rafo mawno. nden leñi ibrahim isiyaku e yakuba kamɓe la sooji tato e 10 eggi gari misira. kamɓe indirte ɓiɓɓe israel. ɓiɓɓe israel dimi sanne ɓe kebbini leydi misira. fir'auna keso laami o andano yusufu kanko kay o fuɗɗi suulaade. o wi misirankoɓe kakkile ɓiɓɓe israel no ɗon no ɓura en ɗudde eɗen kandi daarude no gaɗetenɓe. se ni en acci ɓe ɗuuɗi se kon wari ɓe naatanan wayɓe men ɓe tappa en. nden ɓe gatti himɓe israel nder maccangaku dawranoɓe maccuɓe torre himɓe israel sanne e golle nawɗe amma ɗum haɗayɓe ɓeydade. nden fir'auna tirsini rewɓe rimnoɓe wiɓe de oɗon dimna rewɓe israel se dewel noon accongel amma se gorel noon fuu barongel. gooto nder rewɓe israel rimi gorel dey suuɗingel amma gaɗa lebbi 3 o waaway suuɗudengel kaden. o wattingel nder handere o resine daane maayo nder huɗo. nde ɓii fir'auna debbo juruno maayo faaloto o holliri handere nden caka huɗo say o tawi hen cukalen no woya ngel yurminimo. o wi ɓingel israelankoɓe no. o adingel o biiringel hano ɓingel makko o indiringel Muusa. ngam majjum Muusa laati ɗonowo laamu misira e jawdi mum fuu. gaɗa o mawni o yehi nder himɓe israel leñol makko o tawiɓe nder tampiri maccangaku. o hii misirance gon no fiya israelance gon. Muusa miiri gooto fu yi'atta ɗum. o wari misirance on o ufi ɓanndu makko nder tasiri. amma fir'auna nani dow mayde misirance on o fili Muusa faa o wara ɗum. Muusa doggi jooɗoyi nder leydi Madiyan. gaɗa duuɓi lessooji 2 fir'auna on maayi. himɓe israel no uuma ngam tora maccangaku bojji maɓɓe ngabbi faa to Allah. amma Allah yeggita amana mum he ibrahim isiyaku e yakuba. Muusa laatake durowo ndegom o yaari baali makko nder ladde yerure ton malakaji jomirawo wanganimo nder ɗemgal hiite nder wumore ko hayɗini ine jaaba amma de wule. Muusa wi miɗo handi ƴeewoyde hayne mawne de faami faama ko waɗi nder wumore de. nde o ɓattino Allah noddimo nder mayre wi Muusa Muusa. Muusa noti minni. nden Allah wi taɓɓada ɓorta paɗe ma ngam leydi nderɗa dow mum ndi no cenini min woni Allah abba ma Allah ibrahim Allah isiyaku e Allah yakuba. Muusa suddi yeeso mum
ngam ummo hula darude Allah. Jomirawo wi mi yiɗi torra himɓe am nder Misira, mi nani bojji maɓɓe ɗi, mi faami torra maɓɓe, mi jippake gam hiccindeɓe nder juuɗe Misirankoɓe, nden mi yaranɓe nder leydi ɗi kosam e jumri ilata nder mum. Jonin Musa mi liretto Fir'auna fa burtina himɓe am, himɓe Israël nder leydi Misira. Amma Musa noti Allah wi moy gommi faami ha to Fir'auna mi wurtina himɓe ma nder Misira. Seni mi wi ɓiɓɓe Israël Allah mamiraɓe mo lili kan toman so ɓe ƴami kam ɗum woni inde makko ɗum e mbiya mine. Allah wimo min woni mo gommi, wi ɓiɓɓe Israël min woni lilɗoma. Musa noti jomirawo jomirawo mi wawta mi hana laɓɗo ɗemgal. Amma jomirawo noti moy tagi hunduko neɗɗo, hana min jomirawo na? Jonin ya Haruna miñano laɓɗo ɗemgal, haalir har makko mi janginan on ko kanduɗon wi'ude e waɗude. De a soƴƴake Misira a waɗan kayɗe yeeso Fir'auna, amma mi yonnam ɓernde makko faa o salo accude himɓe am wurtade. A wi'an Fir'auna ɗum woni haala jomirawo, Israel woni ɓiyam afo, accu afo am dilla faa teddina kam. Se a salake accude o dilla mi waran ɓiya afo. Musa e Haruna jeyi to Fir'auna ɓe mbimo jomirawo Allah Israel wi accu himɓe am dilla. Amma Fir'auna wi moy woni jomirawo mo kandumi jaɓude haala mum, mi andamo, mi accata himɓe Israel wurto. Musa soƴƴake to jomirawo wimo jomirawo mi yehi to Fir'auna mi haldi e makko dow inde ma, amma an ha wurtino himɓe ma. Allah noti min woni jomirawo, mi wanganino Ibrahim, Isiyaku e Yakuba hano Allah mo bawɗe fuu. Den Allah andini Musa ko kanno wangan nder Misira hano jomirawo kisinowo. O holla Misirankoɓe ko himɓe fuu no kandi tokkude Allah goto goŋajo. Jomirawo wi Musa haalan Haruna ya yeeso Fir'auna ada sawru mum nden forta jungo mum dow diyale Misira. Ɓe gaɗi hano ko jomirawo tilsiniri ɓe. Haruna fii maayogol, diyan ɗam fuu laati ƴiiƴam, liƴƴi baati, maayogon fuɗɗi luuɓude. Misirankoɓe bawta yewde ndiyam nde leydi Misira fuu. Jomirawo haaldi e Musa kaden wi ya to Fir'auna bi'amo. Jomirawo wi accu leñol an dilla faagol teddinoa kam, seni a salake mi torrira leydi ma e paaɓi. Amma Fir'auna salake, nden paaɓi ŋabbi cuddi leydi Misira fuu. Paaɓi naati nder gure maɓɓe, nder cuuɗi, nder leece, nder jongirɗe e gineeji maɓɓe fuu. Fir'auna noddi Musa e Haruna wiɓe ele jomirawo heɓa woɗɗina paaɓi ɗin, nden mi accan leñol makko dilla. Amma nde Fir'auna hiɓino ko leydi mum tetinama e balaw on, ɓernde makko ɓeydi yorde. Nden Allah tinni no jippina bala'uji dow Misira. Wakkati fuu so Fir'auna elino Musa e Haruna dow o fuu balaw on no dilla, amma Fir'auna accata ɓiɓɓe Israël dilla. Nden jomirawo wayliti sollare Misira fuu laati tenɗi jippi dow yimɓe e dabbaji. Nden jimaɓe Misira mbi Fir'auna nder juuɗe Allah ɗum ƴoyi. Gaɗa mum Allah lilloyi buuɓi ɗittoke dow Fir'auna e golloɓe mum. O lildi bala'u dow dabbaji Misira fuu paaɗi fuɗi baati, amma fuu heɓay dabbaji yimɓe Israël. Gaɗa mum Musa dari yeeso Fir'auna sankiti doni har kammu ɗi laati ɓuuye dow yimɓe Misira e dabbaji mu'en fuu. Gaɗa mum Allah sappani ɓe ko kanno tomnan cuwone malmalluuje dow Misira. Huloɓe haala jomirawo fuu cuuɗi golloɓe e dabbaji mu'en nder gure mu'en.
amma jeebinoɓe haala jomirawo acci golloɓe e dabbaji mum e nder gese nden malmalluje jillodirɗe e hiite caami bonnini gese maɓɓe fuu waɗi golloɓe e dabbaji e ko tawa yaasi fuu amma to himɓe Israël jooɗi to malmallure fuu samay to jomirawo liddi baɓɓattide leydi Misira fuu cuddi leydi din fuu fa nokku fuu niɓɓi ko malmalluje bonnay fuu ñamdi den Allah jippini nimre niɓɓune fa neɗɗo wawta hiɓude jungo mum nde suddi leydi Misira fuu faa balɗe tati neɗɗo fuu hi'ata bandum neɗɗo fuu wurtata ko nder wuro mum amma to ɓiɓɓe Israël kay no woodi jeyngol kaden Fir'auna salake accude leñol dilla o ormi Musa o wi dillo hadde o ñande gita men gaɗinoy fuu mi warete Musa jaabi non mbiɗa mi hi'ata yesso ma kaden nden jomirawo wi Musa mi lildam bala'u goto kaden dow Fir'auna e nder leydi ndi gaɗa majjum o accan on fuu ɓurtoɗon bala'u o no wadda mayde dow afoɓe leydi Misira fuu illa afa Fir'auna gonɗo nder laamorde nden faa yetto e afa korɗo fuu bojji mawɗi ɗi nana kano abada no nanata nder Misira fuu iri majji nanaka nanatake dukaden Musa wi'u leñol Israël fuu min jomirawo wiiɓe suudu fuu suɓano hoore mum jawdiri di dungu gootu di wala fularu gaɗa balɗe 4 himɓe Israël fuu no kirsanɗi nder jemma aɗon liccal kiwo nder ƴiƴan ɗam moytiron ɗan dow ñaamo e nano dambugal ngal to baa gooto nder mum wurto nder suudu mum say subaka no tilsi ñaamo jawdirdi nder jamma on giɗon ni amma to on keltugi e mayri ñaamiron ni buulu duwaya ƴuufinirɗum kam woni julɗe dimɗinon Israélankoɓe ngam mi wara nder Misira mi wara ɓiɗɗo afo fuu illa afoɓe himɓe faa he dabbaji fuu mi hiitoto towrujo Misirankoɓe fuu min woni jomirawo ƴiƴam laatoto alama denagu dow wuro mon fuu to gimi ƴiƴam fuu mi accata kalkowo nata nder suudu ɗum mi wittoto ɗum hitande fuu gaɗa majjum on gaɗan julɗe buuru du wala ƴuufinirɗum ngam miccitade bittaki jomirawo nden ɓiɓɓe Israël fuu gaɗi ko jomirawo tilsini Musa e Haruna cakka jemma jomirawo wari ɓiɗɗo Misira afo fuu illa afo Fir'auna gonɗo nder laamorde nden faa yetto e afo korɗo e dukuru bisaji fuu Fir'auna golloɓe mum e Misirankoɓe fuu ummi nder jemma bojji mawɗi nanama nder Misira ngam wala suudu dumayde waɗay nder mum amma wonɓe nder gure e dammule mum en bujana ƴiƴam jawdiri kisinama den Fir'auna noddi Musa e Haruna nder jemma o wiiɓe onon ɓiɓe Israël burte nder himɓe am dille teddino e jomirawo mo hanno muyiɗon Misirankoɓe jawɗini himɓe Israël ngam ɓe diwaɓe nder leydi maɓɓe dow ko yaawi yiɓe kuuɓa yiɓe mbiya se on dillay min fuu min maayon Misirankoɓe kokkiɓe koɗi jawe e kaŋŋe muɗen fuu wakkati ɓe dillanno nden ɓiɓe Israël ujunaji e ujunaji dillidi cerfe jawdi ɗo hanno Allah wiirno Ibrahim ni leñol mum no laatoto maccuɓe nden ɓe burtototo nder maggu nder jamanu nayaɓo e jawdi ɗunni ɗum ni leñol mangol ngol Allah noddiri afo mum wurtori nder leydi Misira nden hoɗi hadde ladde yeeruɗe
jomirawo haldi e Musa wimo ɗo yaade seɗɗa Fir'auna no mijja ko ɓiɓɓe Israël bawta wurtade nder ladde nde mi yornan ɓernde Fir'auna o hookitoto on amma ɗum laatan tokkan teddungal heɓa misrankoɓe fuu andita ko min woni jomirawo nden hanno Allah wi'irni Fir'auna e goloɓe mum dari no mbi o dila ɗum e accanɗe maccuɓe men dilla Fir'auna adi tokkoji kondu keme jeegom nder Misira fuu honiroɓe pucci e honoɓe ɓe tokkiti ɓiɓɓe Israël tawanoɓe hadde maayo Maliya wakkati ɓe kollino Misirankoɓe ɓe kuli sanne ɓe kuuɓi ɓe noddi jomirawo nden Musa wi leñol mum to on kule jooɗe nokkuje mon ƴeewo coptinolgol jomirawo hollata on hannden on gi'ataɓe abada kaden jomirawo no naatanan on nden jomirawo wi Musa ɓantu sawru ma fortu jungo ma dow maayo feccungo ɓiɓɓe Israël no dilla hakkunde maayo dow jorni Musa forti jungo mum dow maayo Allah wayliti maayo gon e hendu lettungal sembiɗindu nden maayo gon fecci ɗiɗi ɓiɓɓe Israël naati hakkunde maayo gon dow leydi jorni diyere ɗen laati kokkuwol sengo fuu wakkati mum pucci Fir'auna torkoji mum e honiroɓe pucci makko fuu naati nder maayo yorgo gon amma jomirawo wembi honnoɓe Misirankoɓe o firti koyɗe torkoji maɓɓe pucci maɓɓe keppi fooɗude ɗi Misirankoɓe kuli sanne ɓe mbi en dogga ga jomirawo nataniɓe nden jomirawo wi Musa ɓantu jungo ma dow maayo Musa forti jungo mum dow maayo maayo gon warti nokku mum Misirankoɓe ci'ake yisude diyele maayo amma jomirawo yooliɓe caka maayo diyele cuddi hononoɓe Fir'auna fuu ɓe joli amma ɓiɓɓe Israël dilli dow leydi jorni caka maayo nde yimɓe Israël gi'ino hayne mawde nde jomirawo waɗaniɓe ɗo Misirankoɓe ɓe kuli jomirawo ɓe gonɗinimo kanko e ardiɗo maɓɓe Musa amma wakkati seɗɗa gaɗa coftinol maɓɓe ɓiɓɓe Israël boytake yeeso Musa ɓe mbi a wattiɓe nder ladde yerude faamin maaya min ngala ndiyam e nema Allah holli yurmene mum mawne o notake ɓe nder sikka maɓɓe o hokkiɓe ndiyam gaɗa mun o wiiɓe da mi toɓɓina e ñamdu gam moɗon subaka fu ɓurtoɗon kocconnu Allah waɗi ɗum ɓe initiri buuru on mana nden leñol ngol hoɗɗori hadde wamde Sina nden ladde yerude wakkati munda ɓe nani pelñaali ɓe gi maƴƴe e luddere ɓaleere jippi dow wamde fuufaango luwal no nootito ɗum hurƴina yimɓe fuu faa ɓe diwni nden jomirawo jippi cakka hiite wamde nden tindi no hoɗɗa nden jomirawo noddi Musa wara ɗo hoore wamde o wi Musa min woni jomirawo Allah maɗa burtinɗoma nder leydi Misira nder maccal ngaku hano noon jomirawo haalirno o wini tisinoje sappo ɗe dow alluje kaaƴe ta jaɓu sujidanteɓe woɓɓe tawi min feere en ta waɗu toruje ta sujidanɗe ta teddinɗe ta noddu inde jomirawo Allah ma meere miccita ñalane fowtetene nde laatane senine teddin abba ma e innama ta waru neɗɗo ta yeenu ta wujju ta seedara fewre ta hiru wuro banda na dekum na ko jeyi fuu jomirawo hokki tirsinoje mum laaɓuɗe o holliri Musa no o hitorto wakkati yimɓe boofi tirsinoje makko jomirawo wi ñiɓu sakkirde leydi waɗu sadakaji dow mayre nden mi barkinte ƴiƴam sadakaji ɗam no moyta hakkeji ma mi yaafete gaɗa duuɓi lessoji ɗiɗi nder ladde yerude yimɓe Israël naati nder leydi Kanana hanno Allah wirni jooɗiɓe Kanana calake jomirawo laato Allah maɓɓe ɓe konodiri e yimɓe Israël
amma Allah reeni himɓe Israel wakkati ɓe koɗi nder leydi Kanana. Allah suɓi limamiɓe kakkilo e sadaka on ɓe ardo julɗe ɗendu. Hitaane fuu limamijo gooto no handi yahude gaɗa lefol cendugol himɓe e senare Allah de woorde umo yaa ton dow inɗe himɓe fuu. Allah haaldi e himɓe mum har annabiɓe gaɗa duuɓi ɗuɗɗi himɓe Israel melli laamiɗo indirteɗo Dawda. Allah suɓi Dawda de himɓe Israel gaɗi hakke fuu jomirawo na sappanaɓe har annabiɓe mum omo wiyaɓe so ɓe tinnake nder gaɗol hakke fuu o hokkan laawol e leñol jananol teta leydi maɓɓe. Gaɗa cappanoje ɗe fuu leydi Israel tinnake no murta e Allah. Ɓe boppi tilsinore makko ɓe bari annabiɓe sappanoɓe ɗum. Himɓe Israel murtani Allah duuɓi 800 nden ɓe nanga ɓe jaarade leydi Asura e leydi Babila to woɗɗi leydi maɓɓe. Amma Allah tinnake no haalda e annabiɓe wakkati ɓe nangano. Allah haaldi e annabiɓe dow tuubol e dow kisinowo garowo hisina himɓe gam hakkeji mu'en. Annabi Mikka waɗi annabaku dow wuro go kisinowo rimete e dow asili makko duumiɗo ɗum wii nder wuro Baytelamiya noon laamotoɗo Israel wurtoto o tagama illa fil ajal. Allah wangini e ko leñol laamiɗo Dawda kisinowo o ƴuwata. Nder bindi annabi Malakiya Allah holli ko lilaɗo cuɓaɗo artata warde gam wanginde garke kisinowo on. O siryoto no himɓe jaɓɓortomo. Zakariya waɗi annabaku e himɓe Ursalima wi daare laamiɗo mon no wara tomon o dartiɗo kokkowo kisinol lessinaɗo baɗɗiɗo dakiya. Dawda arti haali no kisinowo on andiri ko goto nder higiraɓe makko ñamdowo e makko jambotomo. Zakariya e hoore mum arti windude e ko tammaji caddi woronja ko jambortomo. Har annabi Esaya Allah arti hollude ko kisino garowo on no torrete e tuttando yeeso makko. Dawda arti haalude no ɓe barirtamo ɓe jiwan juuɗe koyɗe makko tawa ɓe kelegi al makko baa goota. Kisino on wi'an ɗum Allah am ya Allah am ɗume boppanɗa kam. Hiyoɓemo fuu no jaltinto kisinowo on no bi'a omo miilo ko jomirawo no hisinamo. Dawda windi du ko gi'e kisinowo on no naawan sanne wakkati o ɗomɗano ɓe jarnanmo ko lammi ɓe cendan kolte makko hakkunde maɓɓe ɓe piiran jabbare makko caaca. E Saya wi ko darinoɓe toon no kayɗinte de ɓe gi'i no torra wayliri yeeso kisinowo on. Annabijo gom holli du ko degom ba jippotoɓe e Dawda no daarawan kisinowo moɓe juyi on. Kujje ɗe fuu bindama nder dewtere Allah ɓuri duuɓi 400 fadde kisinowo warude. Gaɗa duuɓi lassoji 30 ko himɓe Israel nangano Allah hokki himɓe mum laawol wartude nder leydi Israel. Amma himɓe seɗɗa cuɓi wartude wakkati mum himɓe Israel no andira yahudiyankoɓe ɗum. Gaɗa duuɓi 5 Roma no laami yahudiyankoɓe ɗiɗo nder maɓɓe Yusufu e Maryama jippotoɓe e laamu Dawda no ciyo kaɓɓal mu'en. Amma fadde maɓɓe hawrude Maryama adi reedu har bawɗe ruhu ceniiɗo. Nden malaikajo jomirawo wangani Yusufu nder koyɗol wiimo Yusufu to huulu adude Maryama hano deeka gam ɓingel gel o saawi cuwayna to ruhu ceniiɗo kanko woni ɓi Allah. Wakkati o rimatangel a noddirangel Isa kam woni kisinowo gam o hisinal leñol makko e hakkeji mu'en. Ɗum waɗiri hano noon no annabi Esaya wi'irno jomirawo hokkan on alama da surbajo riman gorel e noddirangel Imaniyal kam woni Allah no wondi e meɗen. Yusufu e Maryama jeeyi fa Baytelamiya gal limgal e joɓol jangal. Wakkati ɓe gonno toon Maryama rimi ɓingel gorel ɓe noddiringel Isa. Hanno annabaku wi'irni Isa rimama nder Baytelamiya nder leñol laamiɗo Dawda. Nder seraji wuro gon duroɓe no coggina sewre dabbaji mu'en
den malakaajo joomiraawo wangani ɓe teddungal Allah ƴelkitii dow maɓɓe ɓe kuli sanne. Amma o wi'i ɓe, to on kule ngam mi waddani on habaru lobbo. Hannden on ndimanaama kisinoowo kanko woni almasihu joomiraawo. Cukalel ngel no sembiɗa, no mawna, moƴƴere Allah du no dow magge. Isa no ɓeydira anndal e hakkillo omo weli Allah e himɓe fuu. Nde Isa waɗno duuɓi woronja, yaaya gaɗoowo baptisma wari no waajode ladde yeerure no wi'a, tuube ciriye ngam joomiraawo. Yaaya wonno lilaaɗo mo annabiijo arti windi dow mum, kammo woni kaaloowo dogarol kisinoowo. Nden Isa wari fongo maayo Urdun faa yaaya waɗana ɗum baptisma. Nde yaaya ino Isa no wara o wi'i, daare jawdiri Allah ittori hakkeji duniyaaru. Wakkati mo Isa waɗana baptisma o wurti e ndiyam, kammo omti, ruhu Allah jippii dow makko hano wugaanu. Daane ƴuwi dow kambo wi'i, an woni ɓiyam korsuɗo, an belniranmi. Gaɗa mun Isa waɗi banɗela soogi ɗiɗde ladde yeerure. Seyɗan eytinoɗo Haawa si'ake eytude Isa, amma Isa jaalake o waɗa e hakke. Nden Seyɗan yaari Isa nokku towmu, hollumo laamuji duniyaaru e teddungal majji. Seyɗan wi'i, mi hokkete ɗum fuu si a sugidanii kam ɗum fuu an jayi. Amma Isa jaabiimo, dillu hadde am Seyɗan. Dewtere Allah wi'i, Allah joomiraawo ma tankanoɗaa sugidande e rewude. Isa ɓii Allah laatake neɗɗo, o wuuri nder duuniyaaru, o eytaama hano men, amma abada o waɗay hakke. Denne to Adamu heɓɓori, Isa jaalake. Ɗum no holla en ko Isa waawi laataade kisinoowo duuniyaaru, jawdirdi Allah lildi. Isa wangini hoore mum hano kisinoowo, bi'anooɗo waran nder iri feere feere waɗude kayɗe. Caka kaɓɓal gom o wayli ndiyan cabbijam, o yamɗintini bonguujo gom naawaaɗo ila duuɓi woronje e jeetati. Ceppinɗo mo gooto wawta meemude tii Isa eelimo wi'i, so ni on hiɗi oɗon waawi yamɗintinde kam. Nden Isa folti junngo mum meemimo wi'i, yamɗintin. Wakkati munda cappa makko dili. Isa womtini gorko dimdaaɗo he mumdam. Debbo ñawnooɗo gom illa duuɓi 12 mo loktorooɓe keppi sawrude ɓadiimo meemi jabbaare makko. Isa yeƴƴiti wi'i, bandan debbo, gonɗinol ma hisiniima, yaahe jam. Wondunooɓe e naawuuji feere feere gadda to Isa, o yamɗintini ɓe fuu. Isa noddi ahiɓe 12 ngam ɓe tokka ɗum. O hokkiɓe sembe e bawɗe riwude ginnaaji bonɗi fuu. O liliɓe ɓe baajo dow laamu Allah, ɓe jamɗincina ñawɓe. Habaru dow Isa sankitake nokku fuu, jama'aare mawne warino to makko. Wakkati himɓe ujunaaje 5 ka jano ñamdu, o hooƴi buuruuji 5 e liƴƴi 2, o du'i. Ñamdu ɗum ɗuuɗi no hayɗinori, jama'aare ɗon fuu ñaami faa hoddi. Amma himɓe tinni ƴamude hala goonga fuu, Isa ƴiwi to Allah. E bii, maamiraaɓe amen ñaamii mana nder ladde yeerure, hanno windira nder dewtere Allah. Isa notiiɓe, ñamdu Allah goongaaru woni ƴuwooru dow kammu, ko kooru duuniyaaru burno. E bii, joomiraawo hokkumin iri ñamdu du ñande fuu. Isa notiiɓe, min woni ñamdu kokkooru burna, gaɗɗo to am fuu rafataake faa abada. Gonɗinɗo kam on du ɗomɗataake abada. Isa waɗi annabaaku ko o yaran torra sanne. Mawɓe Yahudankooɓe e jannginooɓe Tawreeta no calotomo. O ware, nden o ummito ñande tataɓere. Ɗuɓɓe nder hooreeɓe diina e laamiɓe boppiino jannde Isa. Amma gooto nder Farisa en, Nikodema, wari jama to Isa.
omo tewta goonga. Isa wimo wala bawɗo hiɓde laamu Allah so rimtaka. Nikodemo ƴamimo, noy neɗɗo waawiri rimtere gaɗa nawi? Omo waawi so ƴade de reedu inni ko o rimite na? Isa jaabimo, ɓi Adama kay rimatana ɓi Adama, ruhu du rimatana ruhu. To ɗum hayɗine ngam mi wiima no tirsi dimteɗo. Nikodemo wiimo, noy ɗum laatorto? Isa felimo e janginde woɓɓe dow diina ngam o faamay goonga dow Allah. Den Isa famtinimo dow dimeki ƴuyki to ruhu Allah. Ngam Allah no hiɗi duuniyaaru sanne waɗi hokkitiri ɓiyi ko bajjo heɓa gonɗinɗomo fuu to halku, amma heɓa burnan duumiiɗam. Allah lilay ɓiyum de duuniyaaru faa o hiitonu, amma heɓa du hita ngam makko. Liɓol kiite kan woni jeygol wari de duuniyaaru, amma himɓe coofi nimre ɓurde jeygol ngam golleji maɓɓe bonɗi. Gonɗinɗo ɓiɗɗo on heɓi burnan duumiiɗam, amma mo gonɗinaymo heɓataɗam. Mone Allah tan dumoto dow joomum. Gaɗa mun Nikodemo faami, nden gonɗini. Isa wi debbo janano, jaɗɗo ndiyam ɗam kokkami ɗum ɗam fuu ɗomɗatake abada, ɗam laatantomo kokkojam burnan duumiiɗam. Debbo on wi, miɗo andi ko almasihu garowo on nde wari famtinamin hunde fuu. Isa wimo, min kaldowo hema woni almasihu on. Nden Isa jangini himɓe wi, seni neɗɗo no yiɗi tokkude kam fuu acca daarude hoore mum dey tokka kam. Ɗum heɓude duuniyaaru ndu fuu nafirta neɗɗo so o mursi hoore makko. Hakkile to on cuune yidde ceede ngam yonki neɗɗo walaade ɗuuɗal rikku mum, ngam to jawdi ma woni fuu ton ɓernde ma du tawa. Nden Farisa en e limamiiɓe gaɗi hawriine mawne ɓe mbi, noy gatten ngam gorko o no waɗa kayɗe ɗuɗɗe, seni en accirimo ni ɓe fuu ɓe gonɗinanmo nde romankoɓe gara nanga juulirde e leñol meɗen. Amma Isa no jangina e bawɗe mawɗe, o naati nder batamare juulirde mawne, o fuɗɗi riwude lumotoɓe. Omo wi'a, dewtere Allah wi'i, suudu am laatoto suudu du'a'u, amma onon on gaɗini suuɗorde wuyɓe. Omo jangina, omo wi'a, muuyi abba am ni niɗɗo fuu gonɗinɗo ɓiɗɗo on heɓan burnan duumiiɗam, mi ummintinan ɗum hakkunde mayɓe, amma no woodi nder mooɗon ɓe gonɗinay. Tawi Isa no anduno illa arande ɓe gonɗinay ɓen he jamboytoɗomo on. Ngam makko waɗi ko cendigu waɗi hakkunde himɓe, amma baako ni waɗi ɗuɗɓe nder hooreɓe Yahudankoɓe gonɗini Isa. Dey ngam kulal Farisa en ɓe ceedaaki, ngam to ɓe diiwe nder suudu waajordu, ngam ɓe giɗi teddinde himɓe ɓuɗe teddinde Allah. Ɗuuɗo limamiiɓe no tefa no barirta Isa, amma ɓe keɓay, ngam neɗɗo fuu hayɗinaama wakkati wonnomo haala. Isa tini no jangina nder juulirde mawne no wi'a, min woni jeygol duuniyaaru, tokkuɗo kam fuu dillatta nder nimre abada. Isa wi gonɗinɓoma ɓen, seni on tinnake waɗon jogi haalaaji am, on laatoto ahiiɓe am goongaaɓe. On andan goonga, goonga on du no rimɗinan on. So ɓiɗɗo on rimɗini on, on laatoto rimɓe goongaaɓe. Min woni dambugal, neɗɗo fuu gaɗoto Allah har am no hisan. Min woni duroowo lobbo, cottoowo yonki mum ngam baali mum. Baali am no nana daane am, miɗo andi ɗi, ɗiɗi tokka kam. Miɗo hokka ɗi burnan duumiiɗam, ɗi baatata abada. Walaa bawɗo teetirde ɗi sembe nder jungo am. Gaɗa duuɓi 3 e janginol, Isa lili ahiiɓe mum gaddowo arel gel baa gooto waɗɗaaki abada. O jooɗii dow magge.
nden o fayi Ursalima hawriine ahiɓe fuɗɗino yette Allah ngam kujje kayɗiniiɗe ɓe gi'uno iɓe mbi'a barkinaaɗo woni laamiiɗo garɗoowo e innde joomiraawo teddungal laatano Allah towɗo. wakkati Isa ɓarino Ursalima o woyi ngam yimɓe ɓen annday ko kanko woni kisinoowo hodaaɗo on. nden Iblisa naati nder ɓernde Yahuuda Iskariyot gooto nder lilaaɓe Isa. o haldoyi he limaamiiɓe noy o wattirta Isa nder juuɗe maɓɓe. ɓe nani welwelo ɓe poti dow ɓe kokkammo tammaaji caddi woronja. o jaɓi mo tefa laawol no o jambortoomo. Isa faami ko wakkati mayde mum yottake. o hawri ahiiɓe makko ngam ñamdu julɗe ɗimɗinol Israelankooɓe. nde ɓe ñaamanno Isa hooƴi buuru yetti Allah o helti o hokki ɓe o wi'i jaɓe ñaame ɗum woni ɓanndu am kokkaanu ngam mooɗon. nden o hooƴi ñeɗerde cabbijam o yetti Allah o hokki ɓe ɓe fuu ɓe jari. o wi'i ɗum woni ƴiiƴam am amaana keso dufeteeɗam ngam yimɓe ɗuɓɓe faa hakkeeji jaafe. gaɗa hannden mi yarata cabbijam kaden tawi wakkati jari dammiɗa hemon nder laamu Allah. Isa wi to acce ɓerɗe mon bona gonɗine Allah gonɗi noon kam min ɗum. cuuɗi ɗuɗɗi no nder hoggo abba am mi yahan ton mi siriyano on nokkuure. denne deni mi siranake on nokkuure mi wartanan on mi yaara on to gommi fuu gonde. oɗon andi laawol jehoowol to jahammi ton. nden Tomas wiimo joomam min annda to jahata no min andirta laawol gon. Isa jaabiimo min woni laawol min woni goonga min woni ɓurngam ɗum. wala jehewo to abbiraawo so tokkiray to am. jemma o Isa sappani ahiɓe mum dow wakkati tiɗɗo garoowo on. o wi'i so ni duuniyaa du waññi on ande ko min du arti waññude bañuɗo kam wañi abba am ɗum. wakkati ɓe kanti hiraane nden Isa yehi kogol Getsemane faa juuɗa. ahiɓe makko tokkiimo nder maggol. gaɗa du'a'u makko hooreeɓe limaamiiɓe e soogeeji maɓɓe gari ton tofude Isa. Yahuuda ñamdunooɗo e Isa no ardiiɓe o ɓaritii Isa faa o wundoo ɗum ngam o jamboo ɗum. nden Isa holli hoore mum wi'i minni ɓe coƴƴorii gaɗa ɓe caami e leydi. gaɗa mum Isa acci ɓedlirde he mum ɓe jaarimo nder wuro hooreejo limaamiiɓe. soogeeji jogiiɓe Isa ɓen no jaltinoomo no tutta e yeeso makko ɓe piimo ɓe peeñimo ɓe cuddi yeeso makko eɓe ƴamamo waɗu annabaaku anditinmo e fiima. jangoore mum hejjere jama are nde yaari Isa to hooreejo Pilatus. ɓe puɗɗi feludemo eɓe mbi'a min tawi niɗɗo ono oyna leñol amin. gaɗa ko Pilatus haalde Isa o wiiɓe ɗume o waɗi ko boni. mi yi'ayi he makko dalila fuu ko foti o waɗe. denne mi fiyanmo mi yoofamo. amma ɓe ɓeydu huuɓude sanne ɓe mbi warmo tontumo ɗo leggal bardugal. Pilatus muuyi waɗude ko jama are wi o fii Isa sanne. nden o watti Isa nder juuɗe maɓɓe ngam o tontowe. soogeeji Rooma cañi gi'e gaɗi hufuneere kippi dow hoore makko. ɓe ɓornimo alkubaare woɗeere ɓe mbi fofo ma laamiiɗo Yahudankooɓe. ɓe piimo sanne kaden. gaɗa mum ɓe ɓurtini Isa omo rondi leggal makko bardugal faa yotti nokkure wi'eteene Golgota. ton ille duuɓi ɗuɗɗi Allah wi'ino Ibrahima sakka ɓiyi ɗum bajjo. ɗon ɓe tonti Isa ɓi Allah bajjo dow leggal bardugal. wakkati ɓe goni ɓe gaɗa ɗum Isa wi'i abba yaafa ɓe ngam ɓe annda ko ɓe gaɗata. Isa tontama hakkunde himɓe ɗiɗo bomɓe laatiɓe no barteɓe
sogeji koƴi kolte makko fiiriɗe caca ɗum hummi annabaku Dawda. Jama'are dari no daara hooreɓe du puɗɗi no jawo Isa no bi'a o hissini woɓɓe jonne o hissina hoore makko seni o almasihu. Nyaloma ñimre jippi dow leydi fuu fa jamɗe tati hano no haala annabiɓe humminira. Allah deki hakkeji men dow makko. Isa huuɓi hedane towne Allah am ya Allah am ɗume boppanɗa kam. Isa andi ko hunde fu hanti ngam o tabbintina ko wari nder dewte ɗum. O wi mi ɗomɗi. Sogeji ɗin jawimo gaddanimo ndiyam lammuɗam no bi'a se an woni laamiɗo yahudankoɓe hisin hoorema. Nde Isa siɗinoɗam o huuɓi o wi ɗum hanti Abba mi tumbi yonki am nder jungo ma. O turni hoore makko o timmi. Wakkati o mayino naange niɓɓi leydi dimbi leppol mangol gongol nder juulirde serki caka. De hoorejo sogeji Roma hi'ino ko waɗi wi sikka fuu wala niɗɗo o no ɓi Allah non. Sogeji ɗin ngari kedi koyɗe worɓe ɗiɗo tontidaaɓe Isa ɓe. Amma wakkati ɓe jettino to Isa ɓe tawi o maayi ngam majjum ɓe kele koyɗe makko. Amma gooto nder sogeji ɗin yiwi Isa nder wottude he labbo ƴiiƴam e ndiyam ɗiɗi. Ɗum fuu ɗum waɗi ngam humnude ko bindi bi baa gootal nder gi'e makko helatake e daaroam maɓe juuyi on. Gaɗa mum gonɗinɓe e ɗiɗo koƴi ɓanndu Isa ɓe piilinu leppi cuuwaaɗi nder urdi e desinu nder aññeere. Nden sogeji Roma doomi aññeere nden hanno hooreɓe yahudankoɓe ƴamiri. Gaɗa balɗe tati dimbaaki leydi mawki waɗi malaikajo jomirawo talliti hayre ombiraane naatirde aññeere. Nder kulal mangal sogeji ɗin diwni doggi. Nde tokkuɓe Isa garuno to aññeere nden ɓe gi hayre nden tallitama hakkiloji maɓɓe ummi. Say malaikaɓe ɗiɗo bangi yeeso maɓɓe no bi'a ko sabi oɗon tefa burɗo hakkunde mayɓe o wala ɗo. O ummitake oɗon mikkita ko haalannoɗon no tirsi o watte nder juuɗe waɗoɓe hakke o tonte o ummito ñalaande tataɓere. Den ɓe mikkiti haalaji Isa. Jemma on Isa wari to ahiiɓe mum dari hakkunde maɓɓe wiiɓe jam wonda he moɗon. Ɓerɗe maɓɓe taƴi ɓe miili ko ɓe gi'i gartuɗo. Amma o wiiɓe ƴeewe juuɗe e koyɗe am faa paamon min noon meme kam ƴeewon ngam gartuɗo wala ɓandu wala gi'e hano am ni. Kujje ɗe fuu laatorake hano noon no kaaliranmi on ni no tirsi ko tawreta e dewte annabiɓe e jabbura kaalirdo am fuu kuuɓa. Nden o firti ko e maɓɓe o wiiɓe hano ni ɗum windira no tirsi almasihu torre faamaya ummito ñalaande tataɓere. Nder inde makko leñi fuu baajete tuuba keɓa jaafol hakkeji mu'en. Onon gondi ceedantoɓe kujje ɗe fuu Isa tinni no wangana himɓe ɗuɓɓe no hollaɓe ko kam no wuuri. Ɗum no holla alama jaati ummitaki makko. O tirsini ahiɓe makko jehede duniyaaru fuu baaje habaru lobbo. Balɗe lasoji ɗiɗi Isa woni e ahiɓe mum wiiɓe de ruhitaniɗo wari jippi dow moɗon fuu on keɓan bawɗe on kalana woɓɓe filla am nder Ursalima faa leydi Yahudiya fuu e leydi Samariya faa kedi duniyaaru fuu.
wakkati ɓe daranno Isa no ƴanca dow luldere uddi hakkunde makko e maɓɓe. Malaikaɓe ɗiɗo mbi, ɗume waɗi oɗon tigito kammu? Isa mo giɗon ƴencina on o wartira hanno giɗon o ƴencinirani. Den tokkuɓe Isa jeyde leydi fuu no baajo no gaɗa baptisma no kalada neɗɗo fuu ko almasihu woni kissinowo ummitiɗo e mayde. E kollide dewte Allah no Adamu waddiri hakke e mayde. Amma to Isa almasihu jaafol e ummitaki ƴiwi. E paamini ko ñande gom yimɓe fuu gonɗinɓe Allah e Isa almasihu hano kissinowo mu'en ummitoyto hakkunde mayɓe. Wurɓe fuu arete nder duule keɓa potta joomiraawo nder hendu. Dewtere Allah wi du ko Isa wartowal dow leydi hano laamiɗo jaaliɗo e kiitotoɗo dartiɗo. Inde windane dow kolte makko woni laamiɗo laamiɓe dawranowo dawroɓe. Honnoɓe wonɓe nder kambu tokkiramo dow pucci daneji. Isa no daroyto dow wamde jeytum hano no annabi Zakariya wirno wamde nden no sendoto. Isa no laamoto dow duniyaaru fuu. Wakkati du ujunere bitti seyɗan wurtoto kaɗen heɓa ƴeyta leñi duniyaaru. Amma hiite ƴiwanto Allah wara ñaama tokkuɓe seyɗan. Gaɗa majjum seyɗan eytowo no faɗɗoyte nder gayka hiite jaɓoowe ñalooma e jemma faa abada. Den yeeso jooɗorgal laamu mawngal daneyal maɓɓe fuu no daroyto yeeso Allah. Neɗɗo fuu mo tawaka no winda nder dewtere burnam no faɗɗete nder gayke hiite kan. Amma nder kambu kesu e leydi heewi Allah no wondan e himɓe mum. Allah no moytan gonɗi gite maɓɓe e mayde e mettal ɓernde gonɗi ñaw fuu wala ngam kujji arane bittake. Jemma wala e kaajaka fitilla naanange faa ɓe jeyno ngam teddungal Allah e jawdiri laatoto jeygol maɓɓe e laamoyto faa abada. Lekki burnam no tawete ton. Kuddi ɓiɓɓe Adama fuu tawataake ton. Isa no wi'a famɗaɗo fuu wara aɗa ndiyam burnam nder moƴƴere. Da mi wartowan ko yaawi barkinaaɓe goni teddinɓe haala am nanuɗo haala am gonɗini lilɗo kam heɓano burnam duumiɗam. Kiite wala dow joomum wittake mayde wari nder burnam. Ɗum woni tariihi Allah ngam moɗon. Hanno dewtere wiiri ɗum Allah tagowo kokkowo burnam omo faala e meɗen. Andu aɗa waawi andudemo. Amma Allah keniɗo no woodi laabi ɗi niɗɗo handi ɓadoraademo. Allah no hiɗi teddina ɗum hano gooto tan nder burnam ma. Amma hano no Adamu e Hawa boofirno nder gonɗinol mu'en en fuu boofirɗen. Dewtere Allah wi ba seni a tokki tilsinooje Allah fuu dey jeebiɗa worde tan a wofaniɗe ɗe fuu. Denne en fuu en hakkeɓe no goodirɗen diina fuu e no gaɗirɗen golleji lobbi fuu en bawta yottade seneraare Allah. En fuu en majjuɓe seeduɓe he Allah. Amma Allah no hiɗi en sanne waɗi o hokki en ɓiyiko o adi kiite meɗen faamaayi gam hakkeji men. Dewtere Allah no wi'a jobdi hakke no mayde amma moƴƴere Allah no burnan duumiɗam tawaɗam nder kawtal he Isa almasihu joomirawo meɗen. Kisinam men moƴƴere non en bawta wi'ude he mawnitaare en keɓiri kisinam e sembe men. Non aɗa handi nondude Isa nder burnam ma elamo o yaafo hakkeji ma.
seni haɗa yiɗi laataade tokkuɗo Isa fa andaamo hano kisinoowo aɗo waawi du'oraade hannani. Yaa Joomiraawo, mi faami ko mi murtuɗo ngaɗanɗoma hakke. Mi yettiima ngam a acci Isa adi hakkeeji am dow bardugal. Miɗo yiɗi Isa naata nder burnam am, laato kisinoowo am, adotooɗo kam. Mi yettiima ngam Isa naati burnam am. Amin. Seni a waɗi du'aa'u o, seni aɗa yiɗi ɓeydude paamal ma dow Allah, kujje tati kanduɗa waɗude: haldude he Allah nder du'aa'u, janga dewtere makko, tefa hawrine gonɗinɓe e hiɗuɓe mo, heɓa ɓeyda andal ma dow makko.